El que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Primera de Juan 4:8. El amor es la esencia misma de Dios y la evidencia de que lo conocemos. No se trata de un sentimiento pasajero, sino de un reflejo del carácter de Cristo en nosotros. Amar incluso cuando cuesta es la señal de una vida transformada por el Espíritu. Que nuestras acciones revelen al mundo que Dios vive en nosotros. Señor, enséñame a amar como tú amas. En el nombre de Jesús. Amén.